Rebbi leɛqel ma neṣber yekka, amek ara nqabel ass neɣ azekka. Ur d-igri leɛqel ma neṣber yekka, amek ara nqabel ass neɣ azekka. Xir Nurdin. Nurdin Aqraw, ya. Keččini d ilemẓi, ussan-agi d-tessufɣeḍ un CD, ya. Ssufɣeɣ-d yiwen en 2018, semmaɣ-as Deg wul-iw. Acu n taɣect akk yettwassnen dinna? Teǧǧa-yi tinna ḥemmleɣ. Teǧǧa-yi tinna ḥemmleɣ. Très bien. I wagi tura, donc, 2019-agi, terniḍ-d yiwen ussan-agi, ad d-yeffeɣ. Le titre-ines, teqqareḍ-as Ul i kem-iḥemmlen. Ul i kem-iḥemmlen. Très bien. Donc, cwiya kan ad nwali le clip i s-nexdem i tagi. Mais bɣiɣ ad d-tmeslayeḍ ciṭuḥ ɣef yiman-ik, i tprezentiḍ i wigi d akken yettferrijen, akken imeddukal, la Kabylie profonde. Bon, nekkini d yiwen ucennay, ṣafi aṭas i ḥemmleɣ ad cnuɣ. Kkreɣ-d di taddart i d-yellan, taɣiwant n Makuda. Nekker-d nḥemmel ccna-agi, nesɛa ara les moyens i wakken ad necnu zik. Akka qqaren, ulamek ad teǧǧeḍ, ad twaliḍ iman-ik, les moyens ulac, ad tabaɛeḍ ccna et tout. Ccɣel amek akken. Tlaq teswiɛt anda nesɛa ciṭuḥ les moyens, nruḥ nsekles, nruḥ studio. Ur d-tufiḍ ara, yeɛni, les moyens, akken qqaren, toujours les moyens pour enregistrer. Donc, tu as attendu jusqu'à ce que tu aies les moyens, c'est ça ? Exact. D annect-agi i tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Tuɣas yezyin mliḥ, nekkini sliɣ-asent. En ce qui concerne, par exemple, la promotion, je sais pas, est-ce que tcennuḍ i les galas, comment ça se passe pour un jeune chanteur akka tura ? Akka pour un jeune chanteur, tettiwɛir ciṭuḥ liḥala, parce que ama d les droits d'auteur et tout, ccna ttaken ara aṭas. U même temps, ccna anda ara tecnuḍ tizeɣwin et tout, ad qqent tewwura. Akka d lḥal ufennan. Afennan yezmer ara ad ixeddem kan lfenn-agi ad iɛac yis. Ilaq ad yesɛu lmiti nniḍen swayes ara yečč aɣrum-nnes. Ma d lfenn-agi yettabaɛ kan, ur tesɛuḍ ara même pas, ur k-ttarran ara même pas swayes ara txedmeḍ enregistrement neɣ ad teffɣeḍ. Am wakken teẓriḍ tura les éditions-agi, ur k-tettaṭṭaf ara anaẓur akkagi en charge, kečč ay yeṭṭfen le produit-nni, kečč ay t-ifinansin et tout, am yeffeɣ-d. Kečč ay ixemmen la publicité, kečč ay iḥewsen ad d-tawiḍ radio, kečč ay iḥewsen ad d-tawiḍ télévision, keččini kullec. Keččini kullec. Ma daɣen tamsalt nniḍen, lḥaǧa i iweɛren mliḥ, ma amdan ifeččel et tout, ad iḥbes. Donc, kečč ur teḥbiseḍ ara. Les thèmes que tu développes de la chanson, dans l'expression-inek, acu les thèmes i tcennuḍ? Nekk akka tura, l'âge-agi i gliɣ, acu akka d tayri kan i ssneɣ ad cnuɣ. Ulac anaẓur i d-ikkren kan, iruḥ srid ad cnu-agi tamḥaddit. Aha, cnu kan ɣef ayen tḥemmleḍ, bien sûr, cnu ayen tessneḍ. Amek i s-teqqareḍ, ini-d les titres, l'album-agi-inek? L'album-agi ad d-iffɣen ussan. Tella yiwet, la chanson Ul i kem-iḥemmlen, xedmeɣ-as un clip. La deuxième, Ǧǧet-iyi yid-s ad ɛiceɣ. Dɣa d yiwet n tezlit i d-iḥekkun ɣef tayri et tout. Anida yiwen ad k-iḍlem et tout, ayen ad ilaf le rôle, kečč i t-iḍelmen. D'accord. Dɣa dinna ad d-truḥ l'inspiration, nniɣ-as tagi tettwaxdem, dɣa ad s-d-nsel. Ǧǧet-iyi lehna. Hennit-iyi kan. Ǧǧet-iyi yid-s ad ɛiceɣ. Hennit-iyi kan. Hennit-iyi kan. Ma tis tlata qqareɣ-as Ul i kem-iḥemmlen, tinna d yiwen icnu ɣef yiwet iḥemmel-itt. Anwa i wagi, tessneḍ? Mačči. Kul yiwen ad tt-ifhem akken. D'accord, yusa-d yiwen umeddakel, après yeḥka-yak-d le problème. Après keččini, ça t'a tellement touché, umbeɛd après txedmeḍ taɣect fell-as. D'accord. Fehmeɣ. Ki tga. Tis rebɛa, d lḥezn i d amwanes-iw. Tis xemsa-nni, ur ttnadi ad d-tuɣaleḍ. Tis setta, qqim kan dinna. Qqim kan dinna. Ṣber kan ay aguji. iɛeddi. D ayagi i s-d-yewwi lḥal, d ay tura nexli. Tigi d tizlatin ara naf, win yebɣan ad yaɣ l'album-agi. Ayɣer ur t-id-tessufɣeḍ ara ussan-agi? Tenniḍ-d belli skelseɣ la jaquette, kullec, les timbres et tout, mais werɛad yesraḥ bac ad d-yeffeɣ. Acimi? Mazal nniɣ-as, déjà ad nekfu lklip-agi ad nxeddem. Nniɣ-as ahat ad yeffeɣ janvier. Aya kan, nniɣ-as ad yeffeɣ janvier, tsemma déjà l'album-agi di lweqt i yeffeɣ. Wagi useggas-agi daɣen ad t-ssufɣeɣ janvier. Zzher-iw diri-t nekk ṭṭalaɣ deg-s, ma d lebɣi-w tucmit yettazzal ɣur-s. Kellex-iyi targit tewwi-tt-id yid-s, nɛac-d tallit xas akken deg yiḍes. Kkreɣ taṣebḥit lexyal-is yekkes, aya tawaɣit imi nnuɣ deg-s. Kkreɣ taṣebḥit lexyal-is yekkes, aya tawaɣit imi nnuɣ deg-s. Wissen ma tbeddel yiwwas fell-aneɣ, neɣ ahat ad tkemmel akkagi lebda. I rǧiɣ ur d-iḍal, ur d-icriq ara, mi d-yeḍher lḥal ur d-ikli s kra. Wissen ma tbeddel yiwwas fell-aneɣ, neɣ ahat ad tkemmel akkagi lebda. I rǧiɣ ur d-iḍal, ur d-icriq ara, mi d-yeḍher lḥal ur d-ikli s kra. Ur d-igri leɛqel ma d ṣṣber yekra, amek ara nqabel ass neɣ azekka. Ur d-igri leɛqel ma d ṣṣber yekra, amek ara nqabel ass neɣ azekka. Ad d-nesmekti belli aql-aɣ le 14 neɣ le 15 novembre. Ass-agi. Ass-agi, d lexmis, le 15 novembre, normalement, le 15. Lexmis, aql-aɣ i novembre. Tenniḍ-itt-id, sawaḍ, mais tagi ilaq ad tt-id-nini, maɛlic, belli ay iṭerrun di tmurt tura, lḥirak-agi, ur leḥḥunt ni tiktabin, ni la chanson, ulac kulci leḥḥun, zeɛma, donc kulci bloqué. C'est vraiment d ayen ur nessefraḥ ara. D ayen ur nessefraḥ ara. Oui, d ayen ur nessefraḥ ara. Dans le sens où aql-aɣ en pleine révolution, c'est-à-dire tisfar baɛd xir. Tzemreḍ ad d-tiniḍ lweqt-agi i yella, tzemreḍ ad d-tiniḍ daɣen mačči d lweqt yeɛni mliḥ mliḥ n ccna et tout, neɣ ar teḥbes tegrawla-agi, ad nwali aniwer ara teffeɣ déjà. Non, dagi nezmer ad d-nini belli ur tezmireḍ ara ad s-tiniḍ au chanteur ḥbes, ur ttkompozi ara. Ur tezmireḍ ara ad s-tiniḍ i un écrivain ḥbes ur ketteb ara. Ur tezmireḍ ara ad s-tiniḍ i uxeddam ḥbes ur xeddem ara. C'est-à-dire akken s-qqaren wait and see. C'est-à-dire kunwi produit-id, swejdet-d, et puis ulac taluft ur nferru ara. Inchallah ad tessufɣeḍ balxir. Inchallah. Ass-nni meqqar ass-nni, voilà, suffɣeɣ-t-id lawan-nni. Lawan-nni. Suffɣeɣ-t-id lawan-nni. Donc, je te souhaite tout le succès que tu mérites. Merci a Dda Ɛli, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ula d keččini. Et merci beaucoup. Tanemmirt ɣef wayen txeddmeḍ. Tanemmirt ɣef la chaîne-agi tesɛiḍ YouTube, Algérie Profonde. Afud i La Kabylie Profonde. La Kabylie Profonde. Eh oui, c'est l'Algérie Profonde, oui. Eh ben, ayɣer i s-semmaɣ la Kabylie Profonde, parce que c'est généralement, daɣen zemreɣ ad d-rnuɣ yiwen n wawal, ssarameɣ ama d les radios, ama d la télévision, ad llint tiwwura i inaẓuren akk i d-yettenkaren, ama d win ixeddmen théâtre, ama d win ixeddmen tiktabin, ama d win ixeddmen ccna. Ssarameɣ ad sawalent. deg iman-iw ṣṣḍelm, d leḥzen i d mwansi-w, d leḥzen i d mwansi-w. Zgiɣ ttucewwleɣ i melmi akka hennaɣ, ur ufiɣ iman-iw, ur ufiɣ iman-iw. Di leɛmer-iw ur friḥeɣ, deg iman-iw ṣṣḍelm, d leḥzen i d mwansi-w, d leḥzen i d mwansi-w. Zgiɣ ttucewwleɣ i melmi akka hennaɣ, ur ufiɣ iman-iw, ur ufiɣ iman-iw. Ay mennaɣ ur tewwiḍeɣ, ay ɛetbeɣ ur tɣellteɣ, ndemmeɣ di tlalit-iw. Mennaɣ ur tewwiḍeɣ, ay ɛetbeɣ ur tɣellteɣ, ndemmeɣ di tlalit-iw. Mi d-tban lḥaǧa ttawḍeɣ, deg-s ad semḥeɣ, imiren ad ndemmeɣ, imiren ad ndemmeɣ. Wayen ara xedmeɣ dɣa din swexxreɣ, ttneṣfaɣ ara tt-ǧǧeɣ, ttneṣfaɣ ara tt-ǧǧeɣ. Mi d-tban lḥaǧa ttawḍeɣ, deg-s ad semḥeɣ, imiren ad ndemmeɣ, imiren ad ndemmeɣ. Si kra n wayen ara xedmeɣ, dɣa din swexxreɣ, ttneṣfaɣ ara tt-ǧǧeɣ, ttneṣfaɣ ara tt-ǧǧeɣ. Ukreɣ tekker liḥala, akken xedmeɣ ɛewqeɣ, merra yiwen ad ttnaɣeɣ. Ukreɣ tekker liḥala, akken xedmeɣ ɛewqeɣ, merra yiwen ad ttnaɣeɣ. Wissen fell-ak ḥemmleɣ, amek i d as-teḍra, amek tga liḥala-s. Wasmi nefreq ar ass-a, leɛmer ur ttemlaleɣ, ad ẓreɣ di ṣṣifa-s, ad ẓreɣ di ṣṣifa-s. Wissen fell-ak ḥemmleɣ, amek i d as-teḍra, amek tga liḥala-s, amek tga liḥala-s. Wasmi nefreq ar ass-a, leɛmer ur ttemlaleɣ, ad ẓreɣ di ṣṣifa-s, ad ẓreɣ di ṣṣifa-s. Ziɣ i iɛeddan iɛedda, winna t-id-ttarran sɛeddaɣ tilas. Ziɣ i iɛeddan iɛedda, winna t-id-ttarran sɛeddaɣ tilas. Tanemmirt. Tessawaḍ a Muḥ i Leqbayel anda ma llan. Rebɛa tɣemmar n ddunit. D'accord. Kina yeɛṭik ṣṣeḥḥa kečč a Dda Ɛli, ayen txeddmeḍ, kina afud iǧehden. Tanemmirt. Merci beaucoup. Afud iǧehden. Akka, Nurdin, afud iǧehden. Ṣaḥit, merci. Ṣaḥit. Ya Nurdin, j'espère yeffeɣ-d le son.